Ala ɛŋu, ala ni ti ci na dee kɛn kuak, dee kɛn ka waŋ, dee kɛn ka näk, kä bakɛ wi̱i̱ a yor kɛ piny ɛ kumɛ, kiɛ bakɛ wi̱i̱ a yor kɛ piny ni diaal. Ruac ɛmɔ, ɛŋu no̱o̱ŋ ɛmɔ? Kɔn cä liŋ ɛ gɔaa wä nɛ ɛn Sinotruk thurbil i̱ ca waŋ ji̱ riakä Gambɛl mi waŋ kɛ ti kuäär polis ni mi di̱t thi̱n. Lo̱k nɔ ka̱n kɛ action kɛn i̱ ti waŋ thurbil. Tämɛ wa piɛk jɛ ni diaal. Either ba ŋuɔk kä budget mi la duŋ wec, kiɛ bi la̱t kum bi kɛn pɛy nyiŋ kɛn tiba. Ɛn tämɛ thurbil ca kap ca naŋ ja ji̱ kɛl kɛn tiba. Nɛ mɛ min ŋa̱th jɛ kɛ jɛ ci ji̱ di̱t. Ɛn wä bi bär bi kɛn thurbil a waŋ bi kɛn a näk kä bak a piɛk kɛ kumɛ tuɔɔk ni kɛ tam Omot Obong. Omot Obong kɛ time dɛ te Nuɔr region. Ti wuni ka jiök ti tu ja̱ri cikɛ thurbil yɛn cɔn kä Gambɛl mi cikɛ cop ki lɛ cua kɛ wä näk ji̱ thurbil ca kɛ ŋuɔt. Mi cut yɛn ben wa cuɔl kɛ ji̱ täŋ diaal. Cɛ tuɔk Salam Bas the first time bɛ ben ɛ Gambɛl mi ca näk. Ɛ ji̱n tuk de cua näk cua kuakä ti thi̱n cua ti nyin ŋuan cua destroy loŋ ɛ kumɛ Gambɛl cua thiec kɛ budget. Student i̱ ca näk ti kɔn student i̱ jiɛn ɛ gɔdɛ rɛ buny ti kɔn ni ti col ram i̱ col ɛ kumɛ Gambɛl budget in cua lɔ de lät niŋ development kä. Mɛni bath i̱ dan i̱ ca waŋ kä ilɛ ɛ la bath Nuɛr dhun mi wäk wan thua̱a̱ mi näk kɛ nath thi̱n. Ala wä ca dee kuɛn kɛ. Thilɛ Nuääri ti ci kuak met waŋ a bakɛ col kumɛ. Thilɛ wä poni, thilɛ kumni, thilɛ ɛn ran, thilɛ ram mi dɔŋ. Jɛn kɛn bɛr kɛ rodiɛn. Ɛn an yɛ jiök la bɛr in kuar kɛ gaatkiɛn ti lat kɛ rik, kɛ gaatkiɛn ti raar diaspora kɛn diaal lɛt kɛ kɛɛl. Kɛ dual dit kɛn ɣöö ci raan benefit ɛ go̱o̱r bɛ lose. Ɛ jɛn ci ruac kɛ yom. Kä tɔ̱ cakɛ diaal lat kɛ wanɛ kualɛ ŋu kualɛ support ni criminal activities. Kɛ ɣöö ji̱n ram mi waŋ thurbil ka̱n ɛ yɛn. Kä ba thurbil ɛ bi yuɔr piny, thurbil mi cɛ waŋ ba bi yuɔr piny köl kä kuɛ lun ŋu. Nɔmɔ ŋu. Ŋu nɔŋ mi ci kɛn ɔ. Cɛ liŋ thurbil wä ca kap kä Kɛntiba la bi Kɛntiba bɛ pik. Pa̱nykiɛn ŋu cakɛ go̱r ba kä yɛn. Puɔ̱ny police commission, commissioner dan ɛ lo̱k ɛ ka̱n kɛ action kä na pälɛ thurbil ɛ waŋ ɛ ŋu ca yɛn ɔ. Ɛŋu? Ɛŋu mi ca bar näk ba cuɔl ɛ kumɛ? Cikɛ duɔr yar ba cuɔl ɛ kumɛ. Cikɛ yɔ ci teni kɛn kɛ rik cakɛ displace kɛn ba moc duɔr ɛ kumɛ. Ci teni ca däk ɛ te lul ji̱ tuat ɛmɛn tämɛ. Thil ram mi cikɛ luäk kä mi kɛ bär ci cakɛ luäk. Kä bɛ ji̱ dior in te kä kumɛ kä Gambɛl kɛ yio̱k kɔn kɔn diaal. Gat ruɔr gat riɛŋ mi di̱t mi te di nɔmɔ. Lɔr ji̱n mi ŋäc jɛ puc ci yɛn kuäär mi ŋäc raan ɛ puc ci ji̱n gat Gambɛl, please, päl kuäär Gambɛl wër gua̱a̱ ŋäc mɔnɔ. Ɛ thuɔ̱k. Mi dan tëëk ni di ci kɔn wä sɛnu bɛr kɛ tam gɛ luat tut kɛn kɛp kɛn tet ŋa̱t mec ten federal po ten Mekelakia kä rɔn ɛ baden dan kä waŋ kɛn gas station. Mi ca action kɛn kɛ ni bɛr ca ni mi mor bun kuäär ci kɛ col kɛn dial ca kɛ col kɛ yow. Kä mi ca kɛ näk cuk nuɔr wä näk yɛ ŋu ca ni näk kɛ dec Ethiopia. Kä nuɔr ikɛ näk thɛram ca col yɔ näk ni gar yɔ col gar kel mi cɔal gaga. Ni di kɔn di kɛn näk cik riar baŋ kä ca kɛ col kum. Bikɛ thor biɛl a waŋ bikɛ thor biɛl dee baka piɛk kum ni ciaŋ ni run. Ni kɛ tam muɔt boŋ mɛn in ta. Kanɛ mɛ mi la yɛn gak bɛ rɔ ca cɔl refugee puc ga̱a̱c nɔmɔ guiɛ yɛ. Mɛn in buny ni dial yaŋ a jɛ wä kɛ yɛ refugee cikɛ yɛn gat Ethiopia. Kɛ mi yɛn gat Ethiopia dee rɔ cakɛ dial lat kɛ. Mi nhɔk kɛn kɛn nɛy tɔn ŋu cakɛ kɛp bi kɛn kɛ pik mi kɛn pik kɛ wä kɛn cie manikiɛn mi thilɛ kɛ yio̱w kɛ wä kä mac bɛ rɛ sɛpdiɛn. Kɛ wä ta̱a̱ nyuali math mac bɛ rɛ thi̱n ŋu cɛ pik ɔ. Nyɔk kɛn mac ni tëë kɔn tëë lat wä waŋ kɛ thurbil kɛ wä duɔ̱ɔ̱r ca i̱ cɔr loc ni kɛ tuŋ wan la ŋäcɛ luɔtdɛ. Mac min tëë yio̱w ŋu cɛ pik ɔ. Dee na dee kɛn mal kua yier wi̱c. Waŋ kɛn thɔrbiɛlɛ, näk kɛn thɔrbiɛlɛ kä baka cuɔlɛ kɛ yio̱w limath wi̱c kɛn yio̱w salary ni na. Mɔ ci mɔ gɔaa. Ɛŋu dee ran kulok ti min dee ran kulok wi̱i̱ muɔ̱n bɛl ti ni ŋuni. Ci yɛn ɛ tɔn dee yɛn explain kɛ na min dee ran kulok ŋu. Ko gaŋ kɛ do̱ru kɛ run diɔk kɛ thurbil, ba kɛ näk kɛ distance mi ti kɛ 30 kilometers. Kɛ kɛn bɛr kɛ nɛy di la näk ni thurbil kɛ ci kɛn mi kɛ nɛy di kɔŋ ci kɛ bɛr ŋu ci kɛn village ni bɛr ni te kɛ area ni attack. Kɛn lim ni thurbil nuɔr. Na dee kɛ na pen jal waŋ kɛn thurbil ba dueer kiɛn piɛk. Ŋɔ gari ca lat mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ci yɛn ɛ ri lat kumɛ min thilɛ raan response, thilɛ raan, thilɛ ji̱ obligation. As a citizen, yio̱o̱ku mi ken i̱ lar kɛ tëë ba ŋok thil ram te luaŋ kɛ wä dee kɛ ŋok. Constitutional right kä ji̱ ɛn wä cikɛ dee ja̱ ŋok raan. Go̱rɛ bia lɛt thi̱n. Ko ciak bi ja̱ ŋok. Thank you.